น้องมุกจูนดาวแอปอันมรอยเก่าปีลูกครกมกถูกทลายบ่มพอดเนี่ยลูกดักกาแฟตึกซุปอัดโดนตะกะบูนแก้วมากุยมากาแฟตึกซุปไหมปูอันนี้พักกาแฟตึกซุปแม่อันนี้โอ๊ตโยกาแฟดักโกตะกะบูนแก้วอ่ะนายจ้าปูนายโอ๊ตกาแฟปูเอ๊ะจกกาแฟใส่ซอยเผาแม่แม่ดิខ្ញុំផោមហ្នឹងអីចាប់ឲ្យដាក់មកកែងលោះចុះមកឆ្ងល់កាហ្វេធំក្លិនផោមអឺអានេះអត់បជាតិបោកគ្នាកពុកខូចចិត្តឲ្យផោមហត់ទៀតងាប់បាក្លិនដូចប្រហុកតើខ្ញុំសុំទោះអាណាទៅទប់ផោមជាប់ឲ្យចុះលឺថាប្រពន្ធវ៉ៃដេញកបាចោលទៀតឥឡូវមិនអីអឺហើយអបែឥឡូវណែចោលបាអើយមកពីអញជឿតាម៉ាទេវហ្នឹងជឿម្ដងវេទនីបន្តិចជឿម្ដងវេទនីបន្តិចដល់ទៅពេលជឿអាចង់ក្រោយវេទនីខ្លាំងហ្មងអឺអីអាចង់ក្រោយវេទនីខ្លាំងបែម៉ែណែអោវាឲ្យអញទៅខ្ចីលុយម៉ែក្មេកឯងហ្នឹង2លានហើយទៅកុហកប្រពន្ធថាបានលុយមកពីធ្វើការដល់ទៅពេលប្រពន្ធឯងដឹងរឿងអស់ទៅដេញអញចេញពីផ្ទះប្រយចប់អើយអឺអាចចោលឲ្យគិតម៉េចហ៎មកពីប្រផ្លាញ់ដែរហ្នឹងប្រាប់ថាឲ្យទៅធ្វើការទៅមិនទៅធ្វើការទេអីទៅធ្វើការមែនមើលសាច់ឈាមអញផងអត់ទៅទេតើឡើយចេះប្រផ្លាញ់មានតបុយអីហ៎អីតបុយមិនចោលប្រពន្ធឯងគិតអីម៉េចហ៎ចាំពេលប្រពន្ធវែងជប់ខឹងវែងសឹកវិញមកអូមែនអីគិតម៉េចអឺអាបែរឯងទៅបួសរបស់កបុយពុលទុករបស់ពួកអាចមែនហ៎អើឡូវសម្រេចចិត្តថាទៅបួសរបស់អើតោះណែតោះអើតោះអត់ទេនោះលោកអាចារ្យខ្ញុំសូត្រធោះនោះចូលអីតោះចូលនោះលោកអាចារ្យអត់ទេបែកាមិនគូការណូអូប៉ូវីវ៉ូកូវីដអូជំរាបសួរតាជំរាបសួរតាអឺជំរាបសួរតាវាយព្រះចៅអាអឺហើយពួកចៅមកមានកាយដែរចៅនេះតាខ្ញុំនាំម៉ួយមួយមកបួសតាអេគាត់នាំមកបួសសោះថានាំម៉ួយតាហ្នឹងមិនរត់តាស៊ីរេអាចៅហើយចុះតាចុះមុខមាត់ផែខ្ញុំបួសបានទេតាអឺអារឿងបួសហ្នឹងអត់មានតាក់តោជាមួយមុខមាត់ទេអាចៅអាសំខាន់អស់អាចៅឯងហ្នឹងមានចិត្តជ្រះថ្លាចង់បួសបាទតាហើយចុះបើខ្ញុំបួសឲ្យសុំឡើងធ្វើជាគ្រេចវត្តបានទេតាអេវាអត់ដាក់អាណាបួសភ្លាមឡើងធ្វើជាគ្រេចវត្តមែនទេអាចៅអាតើតាយើងបួសយូរឆ្នាំរៀនចេះដឹងអូយចុះចាំបាច់ឡើងធ្វើជាគ្រេចអីបួសមួយគ្រាសិនទៅអឺអត់ទេអាឡូតាបួសគាត់មួយយកមកតាចាំមានមកយ៉ាងហៅមកបួសទៀតណងឯលោកតាអេអោបោះយកម៉ួយម៉ែអាចៅអាហើយចុះអាចៅចង់បោះប្រមាណរសាអាចៅអាហើយចុះប្រឡាញ់ចង់បោះប្រមាណសាយអីអញអត់បោះយូរទេហើយខ្ញុំបោះហ្នឹងអត់កំណត់ទេលោកតាបើថាប្រពន្ធឈប់ខឹងពេលណាហ្នឹងសុំសឹកពេលហ្នឹងហើយហើយមកបោះហ្នឹងព្រោះប្រពន្ធដៃចាញ់ផ្ទះទេហេបាទតាហើយចុះបើខ្ញុំសុំបោះឡូវបានទេតាអេបោះឡូវបោះអត់តាន់កើតទេតើយើងរៀនធោះចេះខ្លះសិនមិនបោះកើតតោះចុះគាត់បួសសិនចាំរៀនធွာពេលក្រោយហ៎ដឹងហើយតាអឺធ្វើចាំឲ្យកើតបើអត់ទាន់ចេះធွာផងចុះបើគេប្រមន្តទៅបុនខ្មោចសូនបីកើតខ្ញុំនិយាយទុកមុនបើថាបួសឲ្យខ្ញុំអត់ទៅបុនខ្មោចទេព្រោះខ្មោចខ្ញុំអត់ត្រូវធៀបគ្នាផងអេបួសជាលោកហើយគេនិមន្តតាទៅដែរបុនក៏ដោយកាក៏ដោយអីបើថាកាហើយខួបកំណត់ខ្ញុំទៅបើថាបុនខ្មោចមួយខ្ញុំអត់ទៅទេហើយបើបួសចឹងតាបួសធ្វើអីទៅផ្ទះវិញរមងទៅចឹងបាច់បួសឥឡូវគាត់នៅផ្ទះតែឯងតែឯងមនុស្សវត្តវិញមកតាអេធ្វើចឹងអត់ការទេផ្ទះតានេះមានចៅស្រីច្រើនណាស់វត្តនេះអត់ទទួលដែរឲ្យទៅបួសវត្តណាបាទបួសទៅអឺចោះប្រយោជន៍តាឡោះចាំមកនាំវាយទៅផ្ទះមេភូមិអីទៅផ្ទះមេភូមិមែនមកអញលេងគ្នាមែនអត់ទេព្រោះអញទៅសុំគេធ្វើមេភូមិមកយ៉ាក់សិនទៅអឺអើបែរអោបែរអោទៅយេណាគេទីមកវ៉ែអាឡូអាឡូគាត់ហ្នឹងមែនលោកមេភូមិមកអូបាទបាទខ្ញុំហ្នឹងឯងលោកមេភូមិមកអូឥឡូវខ្ញុំមានរឿងចង់ប្តឹងលោកមេភូមិហើយប្តឹងរឿងអីហ្នឹងបាទខ្ញុំចង់ប្តឹងរឿងលេងលះគ្នាហាហើយចុះវារឿងអីដល់ថ្នាក់លេងគ្នាខ្ញុំមិនមែនលេងគ្នាទេគោខ្ញុំវាលេងគ្នាអឺហើយគ្រាន់តែគោលេងគ្នាបើប្តឹងដល់មេភូមិអត់កើតទេគោបាក់ញើគ្នាអូអញ្ចឹងដោះស្រាតកើលោកមេភូមិមក
ba ai bật tham rư tâu xua như vậy khnía ai sầm rọp sầm ru khnía ban đai bật tha cô như khnía cá đê ban đai giống ô ba ba mới xua ý cô lê khnía mà đặng bị phụm vậy ư à ôn hãy nọp khnía tà nào mà na mò nọp về chỗ sân mò mò chỗ chim riệp xua lục mới phụm chim riệp xôm ờ hãy nọp khnía mò khnía chớn ơi miên cá ấy à ôn à bà hãy phụ khi nhóm mà này nóng miền rương tình tôi cho ngài là phụ chùa đà sài à hãy mì rương ấy ôi phụ chùa nóng dây mò ừ áo thì đức chè đi ờ vì đức bà phụ tiếp đánh cái bà cho ấy bà đi cho luôn bị phụ bức chùi ừ à lâu phụ xua dần thà ta mù là hạt ấy bà bà phụ nế kia đánh cái bà cho bà áo thì đức vì chè đi tại vì về anh chẳng à lâu khi nhóm xong dây cắt vô ra mỏ đâu khi nhóm nâng tổ cháy lôi mai khu mây nâng pi liên ấy vô mà ôi con quạt xót nâng à hãy cho con quạt nâng nà kì con quạt nâng trâu chia bà bôn khi nhóm ý hãy cho khoan à rương bà bà nâng xót đọt nạ đánh bà đây chân bìm thiệt hả đây cho bà phụ ta chẳng bà khi nhóm chẳng ai lụt mẹ phu măng chua khi nhóm ôi ta bà bôn nhóm khơi ta khi nhóm mong miên cầm nà đây miên ca nghe thơ ấy cho hả lâu nâng khu mây chẳng ai phu chua chua là biết mấy cho tạm bà chơi đi quát mà xong mà mày thưa mê phụ mà đó còn tay thưa ta bàn ngay đi ta phân quát chụp khăn quát tèo với nhỉ ấy ở bánh thưa mê phụ to tiết đâu nâng ai phụ ta bà phân khi nhóm khơi thì khi nhóm miên ca nghe thưa cả thao tập tèo với nhỉ hay khi nhóm bà côn ca nghe nó ai phụ bình ừ ọt cả đi mà thay nẹ mà lấy khi nhóm chút bài xong nẹ bà phụt nó nát đọc sài ôi ôm bạch phê đi phụ ở ta khi nhóm bàn thưa mê phụ vì nà chọn mà lấy khi nhóm khi nhóm sẽ nhé lấy tớ ôi mai bình phụ mà đó ê ở bên đó phụ giúp đỡ phụ bài đây bọn kia lấy cái đấy ăn bàn bùi đây ê ọt cả đây ôn mê phúm bàn trâm sầm rộp sầm rốn ấy hay ở đây sẽ nhẹ kia lấy cái này chăng ọt cả đây ô chăng ọt cả đây à cho bạn kết kết thơ mẹ ê bà thao bà bị tao xôm kết thơ bị bỏ ra bà đó ô mẹn à chăng chùm riêng liên xa lộ mê phúm à à to à thơ mê phúm bán à xôm kết thơ mê bỏ ra bà đó à to ô chùm riêng xô lộ bà dây lẹ băng ấy lộ bà lì hơi khi nhóm mà đi trong xóm lộ bà lì anh thơ mê bò mà đong này ý xóm thơ mê bò mấy bóng mê bò này cái miếng này kìa ở thật tôi lấy bóng ừ à lộ chè râu ôi quát thơ bì bày gai tô quát thơ thơ quát ôi bà phút quát bàn khư đi năng mẹ này ý cả nghe mê bò mình lên xói bóng ấy cho bóng miên cho miên bò rằm mơ chọ plón mà anh kết là mấy chờ ôm bạch phê lục bì bờ thả miên trói nhóm hào bong phô nhóm tờ vay bong vì phối bong phô nhóm sợ trường càng mẹ này cô mai em chơi là ôi tao thả miên trói tờ vay đọc tiền mà nóng rồi ý mình chơi tập phàm phư hông xa đi bò anh dây chân tê bà lý kì miên trái bác về trăm trâu mình chơi thơ ấy bà đi bà đà chân ấy bong anh bạch chất đó là đăng thơ xây à thơ ấy ok mà nói thơ đấy à hãy cho bò anh miên rừng ấy bò anh xạ dây mới bong bà tam bà đó chơi đi quạt đang khôi pê quạt bọc lôi bọc bốt nâng vô tờ chô khê thì vi đá phắc si pê vi pê ca lấy cái này à thằng ngày muốn nâng quạt tờ khê lôi mẹ khô mê quạt hay quạt tờ họ bọc bốt thả lôi nước ban mò bị thơ ca đó pê bọc bốt đăng rướng đăng thơ bách mẹ đăng cơ ba cho lâu mò bị em pra bà anh thơ chăng nâng à ồ mò bị bằng anh khô chăng mà bọc bốt đăng chanh bị tiếng à lâu cha bị thằng ngày anh tâu bởi anh cái luôn hay chụp khôi tâu hay đa rô ca nghe thơ ca nghe na để sọt dở rắc hay chụp ba luôn ấy ban lôi ban ấy đang oi bà pôn tàu chụp bò bà pôn à rương khôi khai giang tiệt ấy bà bằng anh phơ ban bà pôn nâng bà pôn nó để tham ăn sài bằng anh ở à mấy quạt dễ trâm trâu á ra ở quạt dễ trâu ấy trâu cà dễ phơ đâu nâng ấy ô bà chăng ở quân là lục bli ơi bà nhóm tàu sao nó chăng ô miệng bli à lu bay khè còi mồ ơ bánh lan bánh tí tí à ôn à ngày muốn bánh khlang pê lịch đại con hà rồi tia kê mà cha kê li mất đây bong à ô à ba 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 ờ hay à ôn đo sư bu ở chân đây ngày muốn lan kê bỏ máu đo lần chanh xo sled mà cha kê mò mơ lên school nè kê thao ấy bong à ờ à, hay à ôn anh ở trong đây ọt miên đội thằng ai muốn tiết đó nè thằng ai muốn liêng dồn ho kê liêng liêng sạp tại bắt sạp dồn ho kê mà chẩm hiêng ấy bà khi nia bắt sạp mà chẩm hiêng khi nia ho tao mày ruột ô à ba bà đoàn bà
Ý cái lệnh ra nói một lọc thư ca nó. Ờ hay ôn ấy cái chân đây. Pô lia lan vô thằng nam khát mà pô lia bán này. Thằng ai muốn linh vô play bong vô mà pô lia lan rồi kìa. Bát bong bát nhóm cho lõm bong. Alo mình. Alo. Phật đây mẹ anh lâu ở đôi môn đó nè. Ở đôi môn mày hả? Phật đây mẹ anh lâu lan thư mê can đâu ra lan kia. Ý anh dây linh như dây mấy là ôn á. À chứ không khỏi mình thầy. Ê bà tham mến mình từ mưa nè. À lâu bà tham mình chưa mến món nè. Ê bà tham mến mà do mình từ mưa em lết mì. Ồ đây lâu chăm thì do bà này chăng à. Ê chăng bà này không mùi. Nè lại anh quật với ca nè. Alo. Ô bà ấy chong mà liêng lát bông à. Ô bà ấy bông bông à tiệc lắng à. Ô đây bông chạy mà ôi bông lắc chi chuẩn hoa thì liêng đau tiệc bán nè. Bạn Nụ bà chẳng nói cho bác thật xua tháo cái kia nụ. Anh cho qua thằng Pi nhắn máu bên cài đấy. Chùm liếp xua bông. Chùm liếp xua ôi. Ô bạn chùm liếp xua. Mà chơi anh côi. Nhóm mà nè chẳng đang thả bắt đây. Nhóm có thơ ca nào nè mệt đai. Ô bụ plau có thơ ca bàn lò. À lâu khi nhóm ai quạt thơ mê ca nâu có rác nhóm ai. Cho bụ plau lâu phải khai quạt mày bông. Pi quạt bạc mà quạt bên trai về ớt. Ồ, phụ phlọc thư ca đó đi bây khai, à toàn bạc lùi một đoàn ấy. Quát thà có tội buồn quát. Ồ, phải chứ bắt đầy ý nó cái luôn này mới tao. Này, mẹ này. Nụa, phụ phlọc máu nụa, nụa. Mẹ liêng hai mẹ. Ừ. Mày huy à. Ừ, áo huy à. Ê, chúng sân mới chạy em tình nào vinh. Ý, ở tàu ấy khá lạch mai viên vay. Nhóm lâu chụp khổ dây. Hãy bà khai nô tà kai thật bơm chứa mai viên xua qua đâu. Ở tế nhưng mà liên ai nhầm bên mà vay ai ná. Ô ai chăng ấy chờ. Úi. Bò vô mà tô xót. រយៈពេលនៃការបញ្ចុះតម្លៃទៅលើក្រុមមុខតំណែងទាំងអស់ចាប់ពី20%រហូតដល់50%រួមជាមួយនឹងការចាត់រង្វាន់ជាមួយនឹងលុយសុទ្ធរកសែនដុល្លារខ្សែកោពេជ្រម៉ូតូនិងទូរស័ព្ទដៃជាច្រើនរង្វាន់ទៀតនៅចាំឲ្យទៀតអ៊ីនស្តលលើនេះទាំងអស់គ្នា